cegin. Os ydych chi wedi edrych ar y fideo diwetha, byddwch chi'n gwybod bod fi wedi bod yn gweithio gyda menter gorllewin sydd gar dros y cyfnod o misoedd diwetha, a fi'n iawn yn gwneud fideos iddyn nhw, gan wrth gwrs ni ffynu gadael y tŷ. Okay, so heno mae gyda fi rhywbeth bach rwydd iawn i chi, ond yn hynod flasus, sydd swp minestrone. A i ddechrau'r broses, fi wedi just dechrau coginio bach o fatwn fan hyn, mewn bach o olew, beth sydd gyda chi gartre. Os gallwch chi defnyddio fatwn wedi mygu, smoked lardons neu smoked streaky bacon, neu rhywbeth wedi mygu fel yna, okay? Fe jyst yn rhoi blas drwm iddo fe o'r cychwyn. Reit, miwn at hwnna, fi'n mynd i wneud hynny'n gloi iawn, achos fi'n gwybod bod chi'n rhoi catro mlaen yn wneud un eich hunan. Mae gyda fi bach o seleri. Os na chi'n hoff o seleri, pidwch gadael mas, torrwch e'n ffein, a byddwch chi ddim yn gwybod bod yna. Wedyn, moron, wedi torri'n fast, okay? A wedyn cenhinen, byddwch chi'n defnyddio winwsyn arferol, neu cenhinen, neu chi'n defnyddio beth sydd gyda chi. Does dim eisiau mynd mas yn ein swyddi brynu dim byd ar gyfer yr seintiau yma dwi'n gwneud. Dwi'n hoff iawn o'r seintiau sy'n defnyddio beth sydd gyda chi gytre yn barod, falle'n hylod y ffridge sydd eisiau defnyddio lawn, a dyna beth sydd eisiau fy mewn i swyddo hyn. Ni'n jyst yn mynd i dwymo hwn trwyddo, da bod y cyfan yn dechrau carameleidio chydig. Dim posgi, dyn ni'n moyn lliw, ni jyst yn moyn y siwgr na sydd yn y gwahanol ffysiau, yn enwedig yr winwsyn neu'r cenhinen i carameleidio jyst hanner bach, a mae hwnna'n ychwanegu mynysra i'r ddish. Okay? Petai ni yn neud hwn mewn amser normal, byddwn ni'n gadael hwn falle am ryw 6-7 munud i goginio yn araf bach, ond ni moyn catro mlaen. Felly, nesaf, dwi'n moyn dod i tin o tomatos, ond chi'n meddwl tin tomatos ar ôl gyda fi. Felly mae gyda fi bach o passata, neu falle bod gyda chi cast tomato. Defnyddiwch tybied sydd gyda chi. Fi'n mynd i dod i'r tin passata na i mewn, a hefyd, dwi'n mynd i gwastraffu dim, dwi'n mynd i ychwanegu bach o ddŵr i'r potyn, dwi'n mynd siglau bach iddo fe, a wedyn dod i'r cyfan mewn fel yna. Reit, so dyna dywedi'r cyfan nawr ti'n bach. So dwi'n dod gwres lan nawr fel bod e'n dechrau berwi, okay? A ni'n ychwanegu tywydd bach mwy o ddŵr, fel bod e'n gorchuddio beth sydd gyda ni yn y crybban, a fi'n mynd i ddefnyddio stoc. Os na chi wedi gweld y tric bach yma dyddio o blaen, dwi'n jyst yn agor yr ochrau i fyny fel yna, roi ambell i ddwrad bach fel yna dy fe, a yn y pen draw, ni'n gobeithio bydd y cyfan yn llifo mas fel yna. Tamed bach mwy. Okay? So, mewn at yr holl yna nawr, mae eisiau ychwanegu blas. Felly mae gyda fi 2 ewin o arllen, mewn awr fel yna, a pidwch yn cofio bod hanner y garlleg ar ôl mewn fan hyn, felly dyna fi hynna mas hefyd. Garlleg yn dda iawn i amser yma'r blwyddyn, yn enwedig amser ni'n trial ymladd lot o bethach, felly mae'n cryfhau'r cop tynnu bach. Os chi'n gael bach o wres, dwi'n bach o chili, fi'n mynd i ddod i bach o rosemary, dwi'n ddim yn tynnu'r dail i ffwrdd, fi jyst yn mynd i ddod i fe mewn a'i dynnu fe mas cyn gweini. Okay? Hefyd, bach o thyme, dysgwrwch ar seis y potys gyda fi, ni'n dwlu ar thyme yn y tŷ yma. Felly bach o thyme yn mynd mewn, a wedyn bydd aros i gyda fi 2 beth arall, y ffa, okay? Dwi wedi agor y tin, wedi dod i nhw dan tap, i gael gwared y sydd sydd yn y tin, mewn ar hynna, a hefyd bydde fe ddim yn swp minestrone heb y pasta, okay? Does dim minestrone gyda fi, felly defnyddiwch tot beth sydd gyda chi, gyda fi'r cregyn bach yma. Gallu bod yn spaghetti neu macaroni neu unrhyw ddarnau sydd gyda chi, neu hyd yn oed weddillion gwylod bags y pastas yna i gyd, okay? A wedyn troi y cyfan, os oes eisiau mwy o ddŵr, ychwanegwch dropyn bach mwy fel yna, a wedyn, cyn gorffen, cerwch trwy'r rhestr cynhwysion, as fel lot o bethach fan hyn, a mae'n rhwydd i adael rhywbeth mas. Felly jyst checwch bod popeth mewn gyda chi, a wedyn cerwch i cadwysio y debach tra bod hwn yn berwi. Mewn 20 munud falle, tan bod y pasta yna wedi meddalu mewn yn y sydd, a bod y glaseiddiau yn y gyd wedi cymysgu. Wedyn, reit ar y diwedd, newn ni newid pans nawr, okay? Da ni'n dod i clawr ar ben hwn nawr, gadael iddo fe i gyd berwi, fel wedys i am ryw 20 munud, ond mae gyda fi un sydd yn gwneud yn barod, a dyma fe. Jyst cyn gweini, mwyn cuddio bach mwy o ddaioli mewn yno fe, ychwanegu bach o sbigoglis fel yna, a mae hwn yn ddish gyda llaw sy'n berffaith ar gyfer cuddio pethau, torrwch yn fan, drwy'ch yn mewn, dan nhw'n gwybod yn y pen draw. A wedyn, i weini, ffordd bach neis o i weini fe, os gyda fi, dwi'n yn llwy mor fan hyn. Mewn disgyl, mewn paned mawr fel hyn, dodwn ni fel byd mewn, fel yna, a wedyn ni orffen, bach o gaws, parmesan, nid y beth sydd gyda chi dros y top, mwy o berlysiau os ydych chi moyn,
A dyna chi, na gyd sy'n eisiau wedyn yw rhwyd a tywelwch i bwyta. Tan fy nesaf, joiwch.